SVB. Manera mi a bisa, no, no dikon e SVB ta e Mi SVB Trahadó app. Oké. Dus e ta spesialmente pa e trahadó. Anto esunnan ku ta dunadó e trabou tin nan webportal. Korekto. Anto e webportal aki ta wòrdu usá via nan website, via nos website i via nan computer. Dus e trahadó, e trahadó awoki a haña un app ku e ta ora ku e download i registrá e ta haña informashon di dje den e den e app. No di ful e kompania, ni di tur e koleganan, ni yu informashon di e e do e donadó di trabou, sino spesífikamente su informashon. Dus loke e por haña loke e ta haña den ta e ta haña e por kontrolá si su nòmber, su adrès, su telefon, su email tur kos ta korekto, informashon ei. E por kontrolá su funshon, dus si e ta registrá ku su funshon korekto ku e ta ehersiendo, pasobra di loke bo ta traha esei ta dependé kuantu bo ta kuantu bo doño di trabou, bo doño di trabou ta paga na prima. Si bo kambia di posishon di trabou, si bo ta traha pafó i bo ta bin traha paden, e e dunadó di trabou tin ku bai den su portal di Mi SVB i hasi kambio di esaki. Esei tambe bo por kontrolá. Banda di esei bo por vraag op den bo via di bo app un bo werknemersverklaring. Dus si bo tin ku bai banko, bo tin ku dra kualke papel ofisial ke eseinan, bo ta haña den e app. Bo por download e, bo por print e, bo por screenshot e, bo por mail e. Asina ei bo por mail direktamente SVB tambe si bo tin un pregunta di bo di bo salario ke eseinan, pasobra bo ta haña bo salario tambe aden. Anto bo por kontrolá esei i tambe bo por meld ziek. Anto e parti di ziekmelding ta ku nos tin 42 mil mas o menos trahadó inskribí na na SVB. No tur ta kai bou di seguro malesa, tin un grupo ku ta kai bou di seguro di aksidente tambe no, na pia di trabou. Anto e ora ei e kantidat di persona ei ora ku nan ke meld ziek nan mester por hasié via dje app. Awo, aktualmente nos tin mas o menos 23 mil asegurado di nos ku ta usando kaba e AO online. Bo sa kòrda tempu nos a lanta e AO online ke esei no? Anto awoki e AO online a bira e app. Dus awoki bo no ta bai via di bo di bo bo no ta bai via di nos website mas anto eseinan pero bo ta den bo telefon mes bo tin e app anto den e app mes bo ta bo ta mèld sik tambe. Pero ainda nos falta kasi 20 mil, 19 mil. Pa esnan ku kier sa e nòmber e ta yama Mi SVB. Pega Mi, nota. Mi SVB trahadó. Oh ja, si. Mi SVB trahadó. So, nos tin Mi SVB. E Mi SVB ta e webportal di e dunadó di trabou. Pero e Mi SVB trahadó, p'esei nos a pone e palabra trahadó kuné, ta spesífikamente pa e trahadó. I nos sa ku, mi no sa di komportá bosnan ku ta ta hopi den e mundo di teknologia, tin manera un fobia pa e hendenan usa app. Nan no tin fobia, ta kere nan no ta komprondé dikon ta importante pa nan download e app aki. Dus nan tin e app, nan tin e app di Instagram, nan tin e app di Facebook, nan tin e tur esaki pero nan no sa kon importante ta pa download e app aki pa nan sa bèrdat i kontrolá bèrdat. Ey, pero aki nan mi ta mi ta mi ta komo loopjongen pero ami ta Correcto. si loopjongen mi ta Yes. worki komo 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 Mi ta den administratie Correcto, kaba. administratie. Aha. Ma kaba mi estudio, ma haña Yes. upgrading, pero nan no a kambi'é. Dikon no kambi'é? Dus nan ta pagando ménos ora pa bo por bo por kontrolá esaki. Correcto. Bo por raportá esei tambe? Bo bo tin un forma di raportá esei tambe ku bo ta bisa ey bo sa tin tal ku ta pasando òf kon esaki ta Sí, enkargá? nos nos loke nos ta rekomendá ta ku nos ke keda fair pa tur dos banda. Claro. Dus nos ta rekomendá ku si bo ripará algo den e app di bo informashon ku no ta korekto, Papia ku bo duna di trabou pasobra e a registrá bo, bo ta traha p'e, e a registrá bo, e a hinká bo den e sistema. Si bo yega un punto ku bo ta bisa no, nan no ta kontestando mi loke mi kier, semper tin un tin dos email ku bo por kontestá nos direktamente for di den e app di Maje. Un ta heffing, ku ta esunnan ku ta hasi e registro pa ta wak sa kuenti bo premi, bo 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 salario kesinan, i nos tin medisch, ku ta parti di e kòntròleartsan ora bo bira malo kesinan. Dus awoki. Despues di co of durante covid nos a bai nos a acelera e proceso digital y hopi di nos clientenan sa cu ora cu nan ta malo vooral esunnan cu ta usa e online caba nan ta mande anto si nan ta haya un yamada di nos controle artsan cu ta haci un gesprek cu nan anto si ta necesario nan ta bai oficina pa nan controle. Tin hendenan cu no ta haya yamada tin hende ta haya pa cita pa controle mesora esey ta depende pakico lo meld ziek p'e. Manera si un hende a kibra un pia. Su pia ta kibrá. Paki nos ta fors'é despues di dos siman ku su pia kibrá pa bin pasobra nos sa ku e pia ta den gips. Nos a haña e e e karta di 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 hospital pa e biaha bo ta haña e e e historia di hospital. Dus esei ta algu privá ku ta bai di dòkter pa dòkter. I bo ta bisa bo ku e persona mester usa gips seis siman. Anto e ora ei e ta bai por via di un gesprek òf e depende atrobe di e persona, di e tipo di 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 motibu ku el a mèld sik p'e. Dus Awoki loke nos ke hasi ta fasilitá e dunadó di trabou i fasilitá e trahadó. I ora ku bo hasi uso dje app, e dunadó di trabou ta haña mesora e e mensahe tambe ku e persona ta malu. Awo, bo ta mèld serka nos, anto bo no ta informá bo dunadó di trabou si, pasobra esei no ta no ta étiko, no ta nètjes. Dus nos ta bisa tur asegurado, mèld bo ta malu, si bo ta malu, mèld si bo ta malu. I bo ta hasi uso di app pa bo mèld malu i bo dunadó di trabou ta haña informashon. E e e kual lo ta mas mihó pa hasi na bo trahadó promé i despues SVB? Korekto. Semper na bo trahadó, na bo doño di trabou promé pasobra ta e ta e duna bo trabou, ta e registrá bo serka nos, anos ta bo seguro wèliswaar, pero semper ora bo i awo inter bo mes bo mes a puntra mi koki par di aña pasá frente ku di telefon ku e ta keda ring i hende ta kontestá ke ke. E nos tin un ketu bai, un sistema di telefon ku hopi empresa tene na Aruba, ku ora bo ta na telefon e no ta zona okupá, e ta keda ring. Òf bo ta haña un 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 mensahe, un voice no un voice voice recorded message kese nan. Anto esei ta gasta bo karchi. Abo bisa mi ken lo tin un telefon selular awendia. Tur hende, tin hende a sera nan telefon di kas, nan tin internet i nan telefon celular. Dus e ora ei e ta bira mas fácil ku via bo telefon i nana mes bo ta bo ta hasi uso di dje i bo ta haña mas informashon. E tin mas e tin mas benefisio, bo por hasi kontrol di loke ta bo informashon personal aden. Bo tin un idea ya kaba kuantu hende a download e app? Sí. Nos tin mas o menos 10.000 persona, algu mas ku 10.000 ku ku a download e app. No tur a registrá ainda. Anto esei tambe ta algo masha masha pekuliar, no? Ora nos a kuminsá ku e e parti digitalisashon online, a bisa si mi ta online, mi bisa si pero mi koleganan no ta buska nan mi ta dami bo ID, si pero mi no ta wak bo, si pero m'a m'a registrá mi ta awor si bo no traha un account si bo no hinka bo bo datonan aden pa nos por retrieve bo i sa ey Tantu bal ku bo download. Tantu bal ku bo a download dus. Bij deze awoki tur hende ka download e app i ta kere ku nan no ta bira malu nunka òf nan no mester mas informashon òf pasobra e ta kosta bo por ta kuater minuut pa bo hinka tur informashon bo a bo mester tin un ID balido esunnan ku nunka ta online bo mester un ID balido pa bo pa bo upload bo ID e ID no ta un selfie shownan please. Nos a haña varios hende ku ta hinka tur informashon, anto nan ta saka un selfie, nan ta upload e selfie. Bo ta kere saki pa via di e idioma? No. No? E no tin nada di ber ku idioma? No, e hendenan ta hende ta hasi floho. Osea ta loke nan ta hasi. Korekto. Hende ta, hende ta. Nan no ta lesa tur kos? Nan no ta lesa. Ya, e hendenan ku ta online kaba serka nos na na FCB a haña un mail. Mi no por konta bo kuantu di e mailnan aki a pega, pasobra nan ta haña un mail, nan ta habié i nan a klek e sin lesa kiko e kiko e email ta bisa promé ku nan klek e link. Dus si bo ta online kaba ku nos e ta mas fásil pasobra bo username ta bo email adrès i bo password ta bo password. Awo a te ko'i abo ta kòrda bo password? No, mi tene, no pero pero e hendenan ku tin iPhone ta tin dus e ta automáticamente save den bo Lo ta bo iPhone di mi no? Al di mi si. Ke men. Juffrouw, e problema Geraldine, Geraldine. Geraldine. Geraldine, mi ta kere e problema di e señorita. E problema di mas grandi mi ta kere ku ta pasobra ami tambe sa hasi e. Dus hopi bia nos ta download, no. Hopi bia nos ta download e app, pero nos no ta worry pa habié te dia ku nos mester di dje, te dia ku nos ta malu. Korekto. Dus mi ta kere esei ta mayoria di e problemanan ku awor Esei ta e situashon awor. Korekto. Nos a lansa e app di Djesun, lo drenta den funshonamentu, bo sa hende ta entusiasta ke kone, nan a download e. Ayera ta hende ta yama e ora ei, mi tin den mi telefon, mi no por meld. Klaro pasobra ku bo no a traha e account, bo no a registra. Awor e momento ei ku bo hasi el. E no ta bai automatisch pasobra ku bo tin ku upload bo ID. Yen kon bo tin ku hasi? No, no, no ta hopi kos pero bo tin ku upload bo ID. Anto ora e ID yega back office nan tin ku kontrola si ta bo mes. Pasobra bo por bin bisa mi ku ta abo anto ta end up ku ta Indro ta ta buskando informashon. Ta berdad. Entonces e ta un proseso. E ta un proseso. Mi lo rekomenda yori tur hende hasi e djawo kaba pasobra si bo ta malo bo no ni tin e energia pa bai hasi esei. Danki, danki. Ma bisa esei hopi biaha no, anto di hende no ta kere mi. Pero berdad, ora bo ta malo, bo ke gewoon kohe telefon, anto hinka bo seis numbernan, pasobra bo ta bai haña seis number pa bo yena, bo ta haña, bo sa e app di AZV? E tin e bòletjesnan. Wèl, anos tambe tin e mesun kos, tin seis number. Please keda kòrd'é, pasobra si bo no kòrd'é, bo tin bo lo kuminsá Skibié, mark'é un kaminda, pone un kaminda ku bo sa ku abo ta haña. Skibié. Òf pone manera bo Un, birth, un, un, bo un, un, birth òf un, dos, kuater, number. sinku, seis, òf. Numbernan fácil bo ta keda kòrda, bo Sero, aña sero, sero, sero. nasementu, bo bir, bo birth date, kon Aha. asina. Anto, ki ta pasa ku e señora a yama ayera mi no. Anto mi a bisa el, pero kon por ta? Despues di kombersá kuné, mi a Aha. bin bei, mi a mi a mi a saka afó ku bèrdat el a download e, pero e no a registrá. Awor, e ta malo, e no sa unda su ID ta. Ai, Mi a ai. bisa el, mi a bisa el, Bo por bo por bo por upload bo rijbewijs, bo por upload bo paspoort, bo por upload bo cédula. Un ID nos mester pa nos sa cu ta abo, pasobra cu e ta digital, nos por bay, nos mester cu Sí. nos mester Un confirmation. confirmation y nos ta match, no? Dus e ta e ta sali dos dos informacion ta sali banda di otro, esun cu nos tin, esun cu abo ta hinca, anto nos ta wak si nos ta match, pa nos match anto e mester klop. Correcto. Dus con asina, tin ora e dunador di trabou ta registra un hende cu un ID fout. Kiko mi ke men ku ID fout? E e volgorde. Dus mane bo volgorde di bo ID ta bo aña di nasementu, bo luna di nasementu, bo fecha di nasementu, anto bo tin un number patras. Nan ta bruha nan. Dus Nan ta mane si kuminsá si bo di ta nan bijvoorbeeld. Nan ta kere nan ta na Merka, nan ta pone e e luna promé, despues dia. Korekto, korekto. Ja. Dus esei tambe, pero eigenlijk bo no por hasi fout mas den e app. Pasobra e app ta ègt bisa bo. Ja. Luna. Osea, dus Aha. aña, luna. Dus esei ta konan ku era bo tin ku let op. Ja. Bo tin ku let op pa bo yena e bon i pa e klop. Si e no ta klop, ora bo informashon yega serka nos ofisina den back office, e no ta klop, e ta bai den un proseso pa nan bai verifiká si ta un fout bo hasi. Ja. Awor ta I tin, hm? kisas un idea pa un dia of dos, tres dia pa invitá esnan ku no por hasié i boso ta duna un. Un les chikito di kompa? Sí, nos ta haciendo Sí? caba. Ah, oh, ok. Nos ta haciendo caba, nos a bai, um, nos a bai diferente um, empresa, nos a bai diferente hotel. Tin Ku hot- ta pidi esaki? Sí, Ok. dus nos ta, nos ta tin, um, nos ta tin sesionnan um, na hotelnan basta grandi, den hotelnan ku nan tin sinku shen, seis shen um, trahadó. E un, dos, tres HR no por hasi nan so. Dus nos a traina HR nan, HR nan sa, nan ta invitá nos. Tin hende ku ta registrá, tin hende ku no ta registrá, tin hende ku tin smartphone, tin hende ku no tin email adrès. Ja. Dus tur esei nos a yuda nan ku nan pa nan pone. Dus esei ta e proseso ku nos ta den i nos tin un lista masha largu mes di di klientenan ku ta wardando nos pa nos bishitá nan. I nos ta bezig ta train tambe HR ku nan por yuda. Si ta grupo ta chikito nan por yud'é, si nan keda pega nan ta nan ta yama nos, nan por whatsapp nos na sinku 27 27 27, number masha fácil mes. Esunnan ku sa yama SVB sa ku nos number ta sinku 27 shete sero sero sero, dus awor ki ta sinku 27 27 27. I bo por mail nos tambe na si bo keda pega na mi svb trahadó at sbaruba. Punto org, no dot com. Dikon ta bin ku por ta un kampaña unda ku bo ta haña tur hende ta gana premio, ta gana na kiko lunch, dinners, ku ku kiko ku kiko djis pa nan registrá. Nos tin un. Bo duna plaka cash pa bo registrá. No ta organisashon komersial. No, pero ta e úniko manera ku ta haña hende ku ta bisa, ah, mi tin gana premio. Ata mi ta bai registrá, mi ta pone Sí, di aki. biaha. Klaro. Nos tin un oyente kinan ku ta puntra òf ku ta sugerí por ta boso tine kaba un online tutorial na e momento ku nan ta habri e app. E ta riba nos website. Aha, ah ok. Awel ya Riba boso sa. Facebook i riba nos website bo ta haña un un tutorial. Ok. Kaminda ku nos ta splika bo ku e ku e dus bo ta haña Paso algu pa paso. asina, aha, bo ta haña asina ke ku e promé screen, e di dos screen, Ah, e di ya, tres ok. screen, asina ora ei bo ta bai paso pa paso. Dus bo a bisa si bo ta Na trabou bo ta na un computer ke kone bo bo bai mee of si bo wak riba FB bo hasi mesora. E e e importante ta pa nos pa nos keda. komuniká ku otro si persona pega tin hende ta pega no tin hende ta pega pasobra tin ora nan setting di di telefon tambe tin hendenan ku ta papia otro idioma anto tin ora nan settings di telefon tin ora ta kambia kos dus eseinan tambe nan tin e set por ta na un otro idioma ku no ta na ingles òf hulandes dus tin tin haken en ogen na dje ku bo ta bisa oke p'esei nos stay dus gewoon manda un whatsapp na sinku binti shete binti shete binti shete òf mail nos na mi sbtrahadó at sbrua dot org. Nos ta proba kontestá tur pregunta i si e donadó di trabou kier asistensia, nos ta bezig ku nos lijstje ke tur bai. Nos ta bishitando tur dia, nos tin un team ku ta subiendo kaya pa bishitá e e donadó di trabou. I ègt pa no mester tin miedo, e app ta free, e ta fasilitá e ta fasilitá bo i e e donadó di trabou tin di nan ku ta bisa bo sa kiko mi tin bai chèk ègt si tur mi datonan ta korekto. No ta ami mes ta hasi mi accountancy, mi tin un oficina di accountant cu ta hasi tur mi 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 administratie. Anto nos ta bisa nan ok, asina cu bo ta cla yama nos si bo mester, si no bo mes ta cos esena y informa bo account bureau tambe pa nan ta updated paso e cos ta cu si un trahador hacier pa su mes e ta haya tur e informacion. Anto si e dunador di trabao no ta updated ya no ta nos falta e ora ey. Pero tin hopi hende ku bo ta bisa no mi mester purba. Tin adres tambe nan tin adres nan cambia di adres nan update tambe tur con tur con Correcto si bo no update e adres e adres anto bo sa kita pasa esey Alexa bon ku bo ta menciona esey pasobra ku ora bo bira malo bo ta bay control segun bo adres dus manera si si Indro bo kita griperig mañana echt a lanta ku kintura no por traha ke kon di melziek e ta keda bira mas mal ke kon di melziek asina si e mes bai pa kontrole si e ta ingeschreven por ta na Cerro Colorado pasobra el a biba dies aña pasa Cerro Colorado enton e no a kambia mas anto awor ke e ta biba kinan na playa of e ta na Bobali bo ta malo nan ta bai manda bo te San Nicolas, a SW San Nicolas pa control. Pasobra bo ta registra einan, bo ta den e grupo ei, bo tin bo arts einan, bo bo tin bo historia clinico, ta digital, pero bo dokter di control cu abo ta cay bo dje, ta einan. Dus esey ta conan cu hopi biaha nan ta rabia cu nos, pero nos tin un organisacion, no? Bo tin cu structura e servicio pa e ta miho posibel. Correcto. Mi kier agradeci tambe pa ta hunto cu nos. Nos por sigui conversa y papia y educa hendenan tambe, pero ta hopi interesante tambe pa hendenan sa tambe, bo sa hendenan sa con pa haci, ki pa haci. Es importante pa download e app. Indro, bo tine atrobe pasobra ani ami mi no tine, mi tin download e pa tine. Pero abo, abo ta dunador di trabao of bo ta trahador? Las dos Mi ta cosas. kere tur dos, no? Mi ta, mi ta kere tur dos. Ok, e ta, e ta a tene cuenta tambe si cu ora bo, ora bo, bo download y registra, si bo ta, si, si bo ta ariba cierto cantidad di salario, bo ta Sí. cay unicamente pa accident. Y tambe, mi a bisa den caso di Indro, bo lo bo por wak tambe bo trabounan anterior, Bo tin hopi aña kinan, pero bo yegi traha otro kaminda tambe. Dus si bo ta ta ingeschreven, bo ta suppose di wak bo historia di trabou tambe einan. Dus esei tambe bo wak bo a traha, wanneer si bo a traha na Aruba Airlines por ta bo ta hañ'é bek tambe ku tal fecha pa tal fecha bo tabata na Aruba Airlines kese nan. Nice. Si nan inscribi bo korektamente. Aha. Pero masha danki Alex, Indro i. Shara. Shara. Nos tin otro pregunta ki nan. Ah, ok. E app ta tambe ta konta pa ambtenaar? No. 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 E app ta unicamente pa sector Priva. priva. Unicamente pa sector priva. E no ta conta ni pa ambtenaar ni esunnan cu ta haci uso di nos webportal. Dus nos tin un portal tambe cu bo ta meld si ka bo doño trabou, si ka bo HR, anto nan ta hinkea den. Anto bo ta bay directamente den e sistema digital. Dus manera un web, un site asina ey. Pero esey no. Pero sector priva si ta all in. Ok. Bon? Awesome. Bon. Alright.